Umpatu pawai mata. Bainna Mati Eli sola Ne' John, tau mai bai. Inda bete. Bainna Ne' Rima dari Dame Baideri, umpatu pawai mata. Biar mi lepas mi. Aman mi. Bainna Mama Pani Ne' Bonturia, umpatu petua. Bainna Mama Pani Ne' Bonturia, umpatu petua. Bainna Papa Lona Inde Bonturia, umpatu petua. Bainna Papa Lona Inde Bonturia, umpatu petua. Sukan batu usul lako panitia lallu ba'ba. La dolo bangkomi da'dua tu ma'lullunna, na iatu ma'sa'bu'na, sa'bu'i, na iate mai massura'na sia la untassere'i, la undi. Jadi, la mipepa'wang mai dolo misangai na undi na tassere'. Lako kita tu tangke sura' tu jona petua, la sipakadakomi Papa Ella la Papa Keti. La repon ia dako to. Papa Ella la tangani sola Papa Keti to. Jona bai petua. Iatu tutunna lako bisa-bisa keluarga, sipakada melo komi mane pamasi basse Mataram ke sipatu. Lannu tau kamman. Inang aturan to dolona saungan la'te lambun bambana Gowa. Wee, inang tempon di nene'na, inang medodo ambun metali talimpuru. Wee, sombo gamaranna tiponi padang, menggirikna tiseno daenang. Napoambe tau buda, sussarea sarro bulo mapapa. Manarang apa korok lando pande metinti saungan, lalo minna gamaranna lako kasalle barinni. Natibaen pa'tolinanna tama peraruna alukna rante kalua'. Ilham Arif Sirajuddin. Aco Maluteni Sa'bu. Ambe'na Biulle. Makamban rumpaddan bulo sanglampa umpatu marille. Ao tangkelesoan la dipaliriki bontong dako' ke dako' la dipilei langsa'. La dipalimbu balana, la ditonno bua matasak lan te tarik tikurandanna padang titanan tallu Sulawesi Selatan. Upa'na membua balo' kamarandenan mentadu baraya kamarintinanta. Tambu balo' situntun tua' paraya sitande paraya. Lambana manda'na te mai rara makamban. Orang bintinna te mai buku tangsi teadena. Apa makamban dimani tang dilambi'na manippai tang dikaratuinna, dimani tang ponno iraki tang lempan digaliling tang timba burana. Ondong raka te mai kada balo' tang matua induk tang banu karurukan. Tang lami bania bale madiong ba'teng talana dete komi rossoi kaya. Belanna kamu, kamu to manalang untandai simpona manuk. Daya mai talambe, rampo mai tanda mali patu pa'ui mata, iatu lantang la minung pataru kamarintinammi, la mentama komi lantang 66 pulona, sae lako 65. Mintu'mi sangkelera sangtiangkaran. Rampo mai tanda mali umpatu Papa Repi, iatu inang la minung pataru kamarintinammi, la mentama komi lantang nomoro 78, sae lako 83. Mintu'mi sangkelera sangtiangkaran rampo mai tanda mali umpatu Papa Pero. Iatu inang la minung pataru kamarintinammi, la mentama komi lantang nomoro 42, sae lako 47. Mintu'mi sangkelera sangtiangkaran rampo Papa Iren, iatu inan la minii patarru' kamarintinammi, la mentamakomi lan lantang nomoro 52, sae lako 59. La mebatan, rampo mepatu mali' lako Mama Grace, Mama Grace. Calon Gubernur Sulawesi Utara bersama Ibu Haji Julius Lumba. Rombongan Ibu Dewi Sartika Basar, Wakil Ketua Hubungan Luar Negeri PMI Jakarta, calon Wakil Gubernur Sulawesi Selatan. Rombongan Kombes Pol Daffa Lembanna, calon Bupati Kabupaten Tana Toraja. Penasehat Pemuda Pancasila Kabupaten Toraja Utara. Rombongan Joni Mato. dimalumba, la dibuang ia pali. Maganggang bokomi sonda na manarang, malimba bokomi solon na melao. Manda' pa ambe'na rara makamban, bintin pakakanna buku tang sipeaderan. Manda' komi susi nene'mi, bintin komi susi to dolomi. Umba manda' basse to dolo, manda' toni to tau bunga. Manda' komi dio lisunna pala', bintin lan se'ponna kalepaka. Manda' komi tang sipairisan angin, lembun tonna tang sipatindoan darinding pentametena. Manda' komi sitoe lima, mabangko komi sisapu lenteng, moi tallang dikawayanna, moi malabu dikawadangan. Bande batang lain mikir rangkaina. Anna tontong bombang sigalatu, anna tontong buntu menono. Ke turiang patagarian, ke lolosukan daurena pabukuran tau bunga. Ke turiang to urra'ta amala ia sialikina tondok to tina tumalle samaranna pentutuan lipu. Ke manarang untappa untu mande ussaban tanete. Nanai limbong ponno, nanai liku lemban orong-oronganna sugi' pessimbongan sanda iana. To la u'bang bana mendoe, la kulambi' to tondokmo petindoan na ma'dika. Koe tembo sarong darandana sangka' ta'lu napananda bisara. Nanai manda' pata'na nene', nanai bintin pa'palumbang bulaanna to dipotau bunga. Koe nanai londong ma'rombe sarita, londong tabal leonina. La kulambi' bambanan dara pessunan to annan galpi'na. Nanai bendan tokkonan layukna patta matinroi sappang palu. Karaenge mattawana tana Luwu. Nanai bendan esungan mendau sugi'na Puang. Nadatulu karaengna padang dia. Koe, rombe tungkasanna. Susi duka pinde simbolongan. Lolo minna agamaranna. Inang melo na baine. Inang manarang na dolo. Petaman na rindi. Te sitammu lalan roti, te misantika pasate tungkasanganna. Calon Wakil Gubernur Sulawesi Selatan. Susipa inde londong, inde sahungan la kulambi'. Turiangna to medolo ambun to metali talimpuru. Manarang usselle mattammuku, pande sitaki marosokan. Umpakalolo lima to sebo. Ke denni sindallu sumalong allo. Palutu tombang langkangna tondok. Paembo balatana naporosso tau buda. Kongres Darma Lempada. Tondok balo' te lepongan bulan, daeran tumboku-boku te pandan matari allo. Padang ma'lompo masapi, ma'kampipi di bai tola. Lombokna tibangko gallang, taletena tipassare gayang, umpentangmai langi'. Tondok mamma' dao salibu titempo. Tondok matindo natiendan di gau' umarara. Tae' nanai ada' kombong tae' susinna. Ada' naissan to toyang tondok. Ada' naitelele. Namaya-maya to mambela. Nakamali' to randan langi'. Lili'na lepongan bulan, luntingna tana matari allo, tondok Toraya. Negeri kita, negeri impian. Tanah kita, tanah karunia ilahi seribu harapan. Tanah nan subur sejauh mata memandang. Lembah Malai, gunung menjulang tinggi, indah dipandang mata. Adatnya santun warisan leluhur, tiada duanya. Adat membuat kita dikenal. Tradisi membuat kita dirindukan. Sampai ke negeri nun jauh di sana, sampai ke negeri di Rumbai Langit. Negeri lepongan bulan, tanah matari allo, Toraja.